Hai, chini joto ti prasa takuk te bukuk song jotono no tini tring bisi katal ni paiplaya hambai ya paro tini bisi brum brum ni hai taklai bo tring bisi katal joto jaga no celebrate khlaijagai tongo phiaba taklai ni je current situation o situation no wansugoi obono khadulai mung panda hai khlai jeng taklai chini tongthok mung ni pandano kabang khlaya karui taklai jeng chini celebrate no belai no bakhao jeng to bisi brum brum haino jeng to taklai bu haino jeng kha kwar khlaino jeng chini bisi katal no palai lainai phiaba jotono no hambai maja pharo tini chini wansok mani thansa ongma bagui chini tiprasa dofa ayolaptun happy drink jotono belai khena hambai tripuri khorang nai tongnai takukte bukuk sona sini channel tabu bonorok subscribe khlaya khong khangken daktino subscribe khlai di job nse sekang video norok nugna bagui aboni bagi tamma khnai video ni tola norok nugo yagra phai sing subscribe ni suijak kasak khlai abona click khlai di click khlai mani loge loge no kaisa bell hai khlai nugjagana nukjaka a belo click khlai re click khlai re kha ke sing video upload khlai mani loge loge no norok video nugana joton sai sekang nugana aboni bagui bela kheno hambai nai tongbi।